Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini kita ada giat kembali, giat ambulans untuk pengantaran pasien kontrol ke RSCM Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo. Terus saksikan video saya nanti guys di jalan guys. Ya, bismillah, kita sudah jalan menuju ke RSCM. Kita dari Tangerang, daerah Panunggangan, Pinang, Kota Tangerang. Bismillah, mudah-mudahan jalan lancar, tidak macet, tidak ada kendala sedikit pun. Terus saksikan videonya guys. Jalan raya gede.
Itu geleng-geleng tuh. Dapat dia pun geleng-geleng dia. Geleng-geleng tuh. Kagak. Bus yang kedutaan besar. Berarti di bus. Berarti orang luar ada mungkin. Khusus pas ini. Iya. Khusus di sini. Perwakilan negara. Kepak itu udah bangun. Kan mertuanya dirawat. Mertuanya dirawat. Mertuanya dirawat. Padahal kan minggu kemarin. Nggak bisa lu belok juga, nggak dikasih orang. Aldi ya. Mobil kita Erik. Ini depan. Ini kantor mobil kita Erik ya. Ini kita air depan nih. Depan Fitra. Depan laut Fitra. Fitra Erik. Ngapain? Catur mobilnya tadi. Melik. Rashid. Oh, Rashid Mandiri. siapa lagi? Tahu.
Jefferson 2 berarti sengketer banget. Cuman irit bensin aman. Ini poli di sini ya, Bank Mandiri ya? Ya Kak. Biara. Antri mana? Antrinya bukan ininya. Habis yang lain BPJS di doang. Iya, yang lain kagak bisa ininya. Iya, gedung ini doang udah. Yang lain udah nggak bisa ya. Kan dokter jantung yang enak udah nggak bisa buat pakai BPJS, dialih ke swasta, bayar Bayar 4 juta. sekali kontrol. Oke guys, kita sudah sampai di Iya, tahu RCM. Terima kasih yang sudah menyaksikan video saya. Terus stay tune di channel saya guys. Assalamualaikum warahmatullahi Dia wabarakatuh. nggak mau ini, nggak mau rugi, nggak mau nombok.